Malawi Today. Tikupasirani nkhani zowerengedwa mchichewa. Nondinelea malikano poyambana imitu yake. Apolisi amanga anthu 10 ku Mzuzu potsatira zionetsero za ziwawa zokhudza kukwera kwambiri kwa mitengo ya zinthu. Bungwe la Oxfam lati amayi omwe akupikisana nawo pa chisankho cha chaka chino alimbikire kampeni yolunjika pa mfundo basi. Bungwe la Renewable Energy Industries Association of Malawi lapempha nzika za dziko lino kuti ziziyika chuma chochuluka pa ntchito za mphamvu za magetsi. Muzamasewero mphunzitsi wa timu ya Flames Akalisto Pasuwa wasankha osewera 28 kuti akonzekere masewero a chikho cha World Cup, koma wasiya Binwell Katinji yemwe akugoletsa zigoli mowirikiza. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Apolisi ku Mzuzu amanga anthu 10 powaganizira kuti awononga katundu potsatira zionetsero za ziwawa zomwe zinabuka mu mzinda wa Alero. Apolisi anaphulitsa utsi okhetsa misonzi kuti bata libwerere. Mneneri wa apolisi mchigawo cha kumpoto Morris wati chiwerengero cha anthu omangidwawa chitha kukwera. Nowo Nkubwi ali ndi ripotili. Ntchito zamalonda zinasokonekera mu mzinda wa Mzuzu potsatira zipolowe zomwe achinyamata ena amachita. Pa chipolowechi achinyamatawa awononga katundu osiyanasiyana kuphatikizapo kuti nyumba totumizira komanso kulandira ndalama, mbendera za dziko lino zomwe anaziyika mphepete mwa msewu komanso chikwangwani cha mtsogoleri wa dziko lino. Izi zinachititsa kuti apolisi aphulitse utsi okhetsa misonzi pofuna kuwabalalitsa achinyamatawa, koma yemwe anakonza zionetserozi komanso zolinga zake sizikudziwika bwino. Mneneri wa apolisi mchigawo cha kumpoto Morris Chapola atiuza kuti anthu omwe amachita chipwirikitichi anachita izi mophwanya malamulo osadziwitsa ofesi ya bwana mkubwa kuti akufuna kuchita zionetsero. Oyamba tinene kuti ife anthu amenewa sitiwatenga ngati anthu ochita zionetsero, koma tikuwatenga ngati anthu ochita za upandu kapena kuti riot pa Chingerezi. Tinene kunena kuti ife monga malamulo atipatsa mphamvu kunena kuti tikhale polisi imene ntchito yake ndikuteteza moyo kapena katundu. Chifukwa yake taonetsetsa kunena kuti anthu amenewa taamanga ena mwa anthu amene tikuwaganizira okwana 10, komanso taonetsetsa kunena kuti bata likhale mchimake. Chifukwa yake mwina tinagwiritsanso ntchito utsi okhetsa misozi ngati njira imodzi yothandizira kunena kuti bata limeneli libwerere. Mama Zodiak ndine Nowo Nkubwi. Pomwe kuzomba zionetsero zinafika mpaka madzulo ano kuchoka mtawuni mu mzindawu kupita kumadera monga kuchinamwali, mpondabwino, mpunga komanso matawale komwe uchita zionetsero ena atchula zitolo za ena. Mtolankhani wathu kumeneko wati apolisi amanga ena komanso ochita zionetsero ena avulala. Tinalankhulana ndi mtolankhani wathu Rafael Mlozowa mphindi zingapo zapitazo. Ndichimikize kuti puli ndithu kuthamangisana pakati pa makamaka ndi achinyamata komanso apolisi akuyesetsa kuti athamangise ambiri atseka misewu. Ine ndikuyankhula pano ndikuyankhulira ku matawale kumene ndithu misewu atsekatseka achinyamata amenewa. Mvula ikugwabe koma ndithu akuthamangisanabe ndi apolisi. Tinene kuti mmene imati chama 12 kuti amene anakonza zionetsero zimene zachitika lero mu mzinda wa Zomba kuti atapereka kalata yawo kwa bwana mkubwa, koma ananena kuti anthu abwerere zionetsero zathu. Koma amene amabwerera achinyamata amene wakulowera mbali zosiyanasiyana zimene anachokera kumene tamva kuti tsopano wayamba kuchitika zinthu zosiyanasiyana monga kuphwanya solo za eni, kubamo, kutseka misewu, kuyatsa zinthu ngakhale kuti mvula ikupanga, koma ndithu anapanga zimenezi. Ndipo apolisi akhala kuthamangisana nawo. Pano ndikuyankhula pano chegasi akuphulitsidwabe. Ine ndikuyankhulira ku matawale kumeneko chegasi akuphulitsidwabe, koma tili ndi umboni kuti kwa mpondabwino, kwa mpunga kukuchitikanso zinthu ngati zimenezi. Anthu ena tamvanso kuti amanga komanso ena avulala. Ndaonapo ena ooneka kuti avulalawo, koma apolisi komanso anzathu achipatala sanachitimize za izi. Koma ndithu mmene zilili pano kuti bata silinabwerere kunoko kuzomba makamaka mbalimbali mmene tanenamo. Koma mkatikati mwa taoni bata linali litabwererako pafika cha mafasiti omwe komabe nali apolisi ochuluka.
Nkhani wathu Rafael Mlozo akulankhula naye mphindi zingapo zapitazo. Tioneko nkhani zandale. Bungwe la Oxfam lati amayi omwe akupikisana nawo pa chisankho cha chaka chino alimbikire pouza anthu mfundo za zomwe adzachite kuti anthu adzawavotere. Mkulu wa bungwe alingalireni mihowa wanena izi kulilongwe pomwe amakumana ndi amayi omwe akufuna kudzapikisana nawo m'maudindo osiyanasiyana. Amihowa ati amayi amadziwa bwino mavuto a anthu m'madera. Azimayi ambiri mwina kapenanso even azibambo amathawu zipweteka ifa yoti akunena zinthu zambiri zimene afuna akachitire anthu pamene sangathe kuzikwanitsa. Ndi anena kuti kuli bwino gawe manifesto yako zimene ungachite ngati uli aspirant koma utalowa ngati mphungu ya malamulo amakhala ndi constituency development fund pamene pone pamene ungathe kuchita zituko zina ifa yoti uli ndi thumba la ndalama limene ungathe kuwafikira anthu. Nde kupanga njira yabwino imene yoyena kuti usawerengetsere zinthu zambiri kuti anthu akandivotere ifa yoti ndikupanga izi zinthu ziyaso kanika kuzipanga nthawi ya campaign imakhala ngati wazipanga di campaign. Nde ife tikuthokoza kuti azimayi watuluka komanso akuluakulu ankhala kale pandale abwera kudzayankhulana nawo. Momwe izi zikuchitika ifenso tikukumana ndi azipani. Dzulo tinali ndi achipani cha Malawi Congress, lero tikumana ndi DPP, tikhalanso tikumana ndi zipani za UDF, UTM, PP, Ford ndi zipani zina kufotokozera kuti nthawi imene tikupanga ma primaries ndiyofunikira kwambiri nde tufuna azimayi ambiri akadutse. Mkulu wa bungwe la Oxfam alingalireni mihowa. Mlangizi wa president wa UTM yemwenso ndi mkhalakale pandale Patricia Kaliati wati kusankha amayi pa udindo ndi njira imodzi yokwaniritsa mfundo za chitukuko za dziko lino. Ndikuti ngati munthu ufuna kuti agire support umene kuti ukhale humble uzichepese ndithu ukhale wopusa pamaso pake kuti ngakhale ayiye achimwe iwenso kawa achimwe koma ugonje upepese kuti zinthu zite bwino koma kuti ana mitima ndikuti amadziwa amayi ndofoka tichita zinthu kuti timuchita timukhazike basi kuti adziwenso kuti ine I'm so powerful in the house. Ndi zimene usachitike mangufuna kuti mayi akhale humble azichepese ndithu kofunika kutero komanso adziwe zolinga zimene afuna pange. Ndithu uzenso mtundu wa Malawi kunena kuti kanthu akufuna zituko zotani kumaderawo kafuna mili zituko za mtundu wanje ka misewu masukulu zipatala komanso misika kuti zimene alandire kadi madzi abwino kuti alandire zimenezo akavotera nzimayi akavotera nzimayi amene akudziwa mavuto ake chifukwa zimene zimavuto amene achama kumana ndi amayi. Ngati tilibe madzi abwino amene amakatunga madzi amakhala amayi. Ngati tilibe zipatala zabwino amene amakayang'anira odwala kuchipatala kwa amakhala amayi. Ngati tilibe masukulu abwino amene amaperekeza ana kusukulu kwa amakhala amayi. Ngati tilibe misewu yabwino amene amagwiritsa ntchito misewuyo amakhala amayi. Kakupita kusika kakupita kuchipatala kakupita kumachalichi amakhala amayi. Patricia Kaliati mlangizi wa president wa UTM yemwe akufuna kudzayima payekha pa mpando wa president Ras David Chikomeni Chirwa walonjeza kuti adzakhala ndi nduna zosadusa 12 anthu akamusankha kukhala mtsogoleri wa dziko lino mu Septembamu. Iye walankhula izi kumathero kwa ulendo wake wa ndawala kulilongwe omwe amapempha thandizo loti alipire ndalama zomwe opikisana pa mpando wa president amayenera kupereka ku MEC. Iwo ati adzasinthanso chiyankhulo chomwe aphungu amagwiritsa ntchito mnyumba ya malamulo kuchoka ku Chingerezi kupita ku Chichewa kuti anthu ambiri azitsata bwino zochitika ku nyumbayi. Achikomeni Chirwa akuyenera kupereka 10 million kwacha kuti adzayime nawo pa mpandowu. Tindi ripotiri. Ras David Chikomeni Chirwa atakapambana chisankho cha 16 Septemba adzasintha malamulo kuti aphungu a nyumba ya malamulo adzidzachita zokambirana zawo mchilankhulo cha Chimalawi kuti Amalawi onse adzidzamva nawo zomwe akambirana. Aphungu a nyumba ya malamulo ngati musintha chilankhulo chogwirisana ntchito. Yes, chifukwa choti ntchito ya executive ikupezeka pa section 3 ngati sindikulakwisa ya constitution. The executive ntchito yake is to initiate policies ndi kuwayikaso pa ground kupanga implement. Achikomeni atinso adzakhala ndi nduna 12 zokha kamba kuti Yesu anali ndi ophunzira 12 poti boma lawo akadzapambana lidzadziwika ndi dzina loti ja government. Ma ministries oyenerera kukhalapo ndi atiwo chifukwa ma ministries ena ndopanda ntchito. So choyambirira ndi kupanga constitute government ndikuona kuti ma department amakhala bwanji, ma department tapanga line bwanji aphatikizane fa zinthu zake zimadabwisa. Pa ndalama zomwe atolera lero Achikomeni ati akaziwerenga
auza mtundu wa Malawi kuti apeza zingati zikapereweranso alowera ku maboma ena kukasonkhanitsa zina mpaka zikwanire. Iwo ati kwambira mwezi wa mawa ayambapo kuyenda m'maboma osiyanasiyana kukasayinitsa zikalata zawo kwa anthu monga momwe malamulo oyendetsa chisankho amanenera. Achikomeni adawakana kuti sangapikisana nawo pa mpando wa purezidenti pa chisankho cha mchaka cha 2019 kamba kuti adalephera kulipira 2 miliyoni kwacha yomwe imafunikira. Sibongerezi yambo kuwerenga ripoti imenero. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodoma yati mawanja 169 akhudzidwa ndi namondwe wa Jude yemwe wafika mchigawo chakumwera. Mneneri wa nthambi achipiriro Khamula wati nthambi ikuchitabe kauniuni wa momwe namondwe wakhudzira anthuwa ndi cholinga chofuna kupereka thandizo. Talandira malipoti azotsatira zakuomba kwa namondwe Jude. Anzathu aku konsolo ya mboma la Mulanje atipatsa ripoti loti mawanja 169 ochokera kwa Nkanda akhudzidwa ndi madzi osefukira, ndipo kuti konsolo yatumiza kale anthu kuti achite kauniuni wa msanga wa mmene zinthu zaonongekera, pomwe ife ngati nthambi tupanga dongosolo lopereka thandizo malinga ndi mmene anthu akhudzidwira. Maboma ambiri ku chigawo chakumwera akulandira mvula yolimbikirako komanso yongowaza mapatali ndipo mvula yokwana mamilimita 81 yagwa ku Chididi mboma la Nsanje. Nde mpali zoyankhula zosiyanasiyana zokhudza kuchepa mphamvu kwa namondwe, koma chomwe tikupempha ngati nthambi ndi choti anthu akhalebe tcheru komanso kutsatira mauthenga za nyengo makamaka ochokera ku nthambi yoona za nyengo, chifukwa maola 24 akudzawa namondweyo akuyembekezeka kubweretsa mvula yamphamvu. Mneneri wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodoma achipiriro Khamula. Nthambi yoona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo yati namondwe wa Jude wafika kumwera kwa dziko lino kudzera ku Phalombe ndipo pano akuyenda liwiro la makilomita 13 pa ola. Mneneri wa nthambi Yob Kashiwanda wati nthambi ikutsatira bwino momwe namondweyo akuyendera. Luka Beston anayankhula ndi Akashiwanda. Namondwe amene akucheka Jude tsopano wafika kumwera kwa dziko la Malawi, ndipo mmene timateneka kuja ku Malawi amaonera kuti achita ku Phalombe koma apa akamona kuyenda mulunjika kumwera ndithu maloya ja mwafika ndithu maloya ja Chiwawa Nsanje tiwapita mawa ndi kuja uno. Mwina tinganene kuti chiopsezo chidakalipo kapena zili motani pano? Ndakhala kuti wachokera kumphamvu pang'ono potali pa mtunda akumana ndi zokoma zambiri monga mitengo mapiri yosiyana ndi mmene amayendera liwiro lake mnyanja komanso mphamvu zake. Chiopsezo cha mvula yamphamvu makamaka mchigawo chakumwera chidakalipobe ndipo chipitirira maola 24 akudzawa, koma tione kuti kuja uno lachinayi zikhale bwanji, koma pamphasa lachinayi ndithu namondwe yakhala kuchepa kumphamvu lachisanu kadzuwa ndithu katawala. Mneneri wa nthambi yoona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo Ayob Kashiwanda. Mukumvera nkhani pano pa Zodiak ndipo muli ndi ine Lea Malikano. Tionenso mitu yake tisanapitirire. Bungwe la Renewable Energy Industries Association of Malawi lapempha nzika za dziko lino kuti ziziyika chuma chochuluka pa ntchito za mphamvu za magetsi. Apolisi amanga anthu 10 ku Mzuzu potsatira zionetsero za ziwawa zokhudza kukwera kwambiri kwa mitengo ya zinthu. Bungwe la Oxfam lati amayi omwe akupikisana nawo pa chisankho cha chaka chino alimbikire kampeni yolunjika pa mfundo basi. Muzamasewero mphunzitsi wa timu ya Flames Akalisto Pasua wasankha osewera 28 kuti akonzekere masewero a chikho cha World Cup, koma wasiya Binwe Okatinji yemwe akugoletsa zigoli mowirikiza. Tipitirire ndi nkhanizi. Ntchito zambiri zokhudza mphamvu za magetsi zomwe zikugwirika mdziko lino ndi za abwenzi omwe amathandiza dziko lino pa chuma komanso a business akunja. Izi zadandaulitsa abungwe la Renewable Energy Industries Association of Malawi. Akuluakulu abungwe ili akuti nzika za dziko lino zikuyenera kuyika chuma chawo mu business yokhudza mphamvu za magetsi kuti zinthu zisinthe.
mtsogoleri wa bungweli a Brave Muhone ndi wanena izi lero ku Blantyre pa maphunziro omwe bungweli linakonzera achinyamata ndi amayi ku chigawo chakumwera owalimbikitsa kuti azichita business mu gawo la zamagetsi. Kasem Aubi walemba report. President wa bungwe la Renewable Energy Industries Association of Malawi a Brave Muhone akuti Amalawi ndiwo akuyenera kutenga umwini waukulu mu gawo la mphamvu za magetsi, koma izi zingatheke pokhapokha Malawi ochuluka atayika chuma chawo mu ntchito zokhudza magetsi. Panopa ma energy projects amene tingalankhule akuluakulu odziwika bwino Malawi muno ndiwoti anthu amene ayika mu ndalama zenizeni zoti kuyendesa project ndi anthu akuja. Amalawi ene achefe ndifo chepa zedi Amalawi tisigwene maso tioneni kuti energy ikhale yathu. Kumbali ya maphunziro omwe bungwe la Riyama likupereka kwa achinyamata komanso amayi, Muhone ati cholinga chawo ndikuonesetsa kuti maguluwa akupeza mwayi wa ntchito komanso phindu lina. A Regina Banda ndi mmodzi mwa akuluakulu ku unduna ona zamphamvu ndipo alangiza omwe achita maphunzirowa kuti agwiritse ntchito zomwe aphunzirazi posintha moyo wawo maka pochita bizinesi zokhazikika mu gawo la zamphamvu za magetsi. Akatenga zinthu zimenezi kupita nazo kumamudzi kwathuku kukatha kuphunzitsanso anthu akumudzi komanso kukagulitsa zinthu zimenezi zisenza kuti akhala ndi mwayi omagulitsa zinthu za energy pa mtengo wabwino komanso kuti anthu ambiri atha kukhala nazo. Emiula Jingawa yemwe ndi wophunzira ku sukulu ya ukachenjede ya Mubasi ndi mmodzi mwa omwe anachita nawo maphunzirowa. Anyamata ambiri akungokhala alibe zochita zenizeni. Maphunziro awo apangisa kuti anyamata ambiri akhale ndi insight imene angapangire mabizinesi ting'onoting'ono. Achinyamata 20 komanso amayi omwe achita nawo maphunzirowa aphunzira zinthu monga mmene angayambitsire bizinesi zokhazikika mu gawo la mphamvu za magetsi komanso mmene angayendetsere bizinesi izi. M'malo mwa Zodiak kuno ku Blantyre, ndine Kasim Aubi. Unduna ona za mtengatenga walamula bungwe lona za misewu la Roads Authority kuti likhazikitse makina omwe atha kumalondoloza anthu omwe akuononga komanso kuba zipangizo za magetsi mu msewu watsopano ochokera pa Crossroads kukafika pa Amina House ku Lilongwe. Wachiwiri kwa nduna yona za mtengatenga a Stephen Baba Malondera walamula izi lero atayendera msewu omwe akuti kwachuluka umbava ndi umbanda. Iwo afotokozanso kuti ndondomeko ya makonoyi iyikidwanso pa interchange ku area 18 pomwe palinso mchitidwe okuba ndi kuononga magetsi. Nezichitikiramo kuti nayamba kudula mapolowa koma chachikulu anthuwa akudula cholinga choti atenge magetsi amene ali pamwamba amene ali asola. Yeno mukapita ulo mukakhale pa interchange imene inamangidwa kumene mukapeza kuti magetsi onse asola pamene pachachosedwapo. Enda awapempha anzathu aku Roads Authority amene tinawapempha kuti abwere pa meeting ini komanso apolisi kuti apeze njira yoti tikhale ndi poyeserera magetsi oyeserera amene amakhala ndi GPS okuti ali ndi tracker bwinobwino. Ndera apempha anzathu aku road kuti akambirane ndi contractor pompano kunena kuti zimenezi msewu umenewu zimenezi zichitike ngati poyeserera kuti tione kuti tizitifikisa pati. Zikatero zikayenda bwino pande kuti tizipereka ku dziko lonse. Baba Stephen Malondera wachiwiri kwa nduna yona za mtengatenga. Pakadali pano akuluakulu a Roads Authority kudzera mwa a Patrick Kamanga ati mapolo 10 amagetsi ndiwo aonongeka zomwe akuti nzobwezera chitukuko mbuyo. Msewu ndoti contractor wamaliza wangosatikizane siku loti ifeyo ngati a Roads Authority titenge msewu under management ya boma. Koma zomwe zikuchitazi zoti anthu akubwera usiku zikuoneka ndi usiku kumadula mapolo kuti azibako lighting yomwe ili ya sola zokhumudwitsa kwambiri zobwezera chitukuko mbuyo. Kwa mmene adulidwamo tayenera tipezeso ena tibwezerese m'malomo. Iye sizabwino kwenikweni. Tapeza kuti mapolo 10 abedwa pamene po imodzi kuphatikiza ndi light yake ya sola mtengo wake ndi wosachepera 3 million. So you can see ndalama pamenepo ndi zambiri zomwe zikulozika kota ina tibwezerese. A Patrick Kamanga mmodzi mwa akuluakulu akubungwe la Roads Authority. Pomaliza Nkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo Kalisto Pasua wasankha osewera 28 amene awakonzekeretse masewero awiri a mpikisano wa World Cup ndi matimu a Namibia ndi Tunisia sabata yamawa.
timu ya Flames idzasewera ndi Namibia pa 20 March ku Lilongwe isanakumane ndi Tunisia pa 25 March ku Tunis. Pa mndandanda pali osewera 10 amene akusewera kunja kwa dziko lino, koma adzidzimuka poona kuti apasuwa asiya Binwell Katinji osewera kutsogolo wa Silver Strikers yemwe wakhala akumwetsa zigoli m'masewero awiri omwe wasewerera Flames. Katinji wagoletsa zigoli ziwiri. Sambanda walemba ripoti ili. Mndandanda wa osewera 28 amene mphunzitsi wa timu ya Flames Kalisto Pasuwa walengeza lachiwiri pokonzekera masewero a mpikisano wa World Cup sabata yammawa ndi matimu a Namibia komanso Tunisia uli ndi osewera 18 amene anathandizira timu ya dziko linoyi kudzigulira malo a ndime yachiwiri mu mpikisano wa African Nations Championship CHAN umene osewera ake amakhala pa khomo. Koma Pasuwa wasiya osewera kutsogolo mu timu ya Silver Strikers Binwell Katinji yemwe anagoletsa zigoli ziwiri pa masewero a mpikisano wa CHAN amene timu ya Flames inasewera ndi timu ya dziko la Comoros. Ena mwa osewera amene anali mu timu imene inasewera mu mpikisano wa CHAN ndipo Pasuwa wawaitananso ndi ochinga pa golo George Chikooka, osewera akumbuyo Ali Lungu, Nixon Mwase, Maxwell Pipe ndi McDonald Lamek, komanso osewera pakati ya Nkosingo, Lloyd Aaron, Wongani Lungu, Gadi Chirwa ndi Wisdom Mpinganjira. Mtolankhani wathu azamasewero Sambanda ndi nkhani imene yonso tafika mapeto pa nkhanizi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Apolisi amanga anthu 10 ku Mzuzu potsatira zionetsero za ziwawa zokhudza kukwera kwambiri kwa mitengo ya zinthu. Bungwe la Oxfam lati amayi omwe akupikisana nawo pa chisankho cha chaka chino alimbikire kampeni yolunjika pa mfundo basi. Bungwe la Renewable Energy Industries Association of Malawi lapempha nzika za dziko lino kuti zizika chuma chochuluka pa ntchito za mphamvu za magetsi. Muzamasewero mphunzitsi